Күнәхші болсын, сөз жаңылықлай қарайсыз қабартымалқарын деші аула байламлы бір қауымаған алы ішпілесізіні мен жаңыразынан Мариям Шағыр етемі. Тамбла, Малқар халқыны тарихында бейк қиын, қараңы, бұш олу да күрледен береді. Хар үйірні қадарында мұдақылық жарсуда келтірген күн. Озған өмірінің 44-ші жылында Бітеу Совет Союзының адамларының ұлы ата жұртұрышта фашистілебілі күреш бардырғанда, Малқар халқыны жеге тулаларда ол сатырлада қорламға күрешке қошымчылығы әте ұрыш қазауытқа қатышқандыла. Мұндауы аланы аталарын, аналарын, үйдегілерін, сәбилерін да совет власының душманларына санап, жүкмешін алабыла тавар ішілолаға жүкілеп, үйлерінден жұртларынан айырып, зорлықла Орта Азияға көчіргенділі. Малқар халқы сүргіні жылларында көп қиылық сынағанды, ачылықтан, жалыңышылықтан, замансы жойылғалы да қар үйірдеді. Заман озған есе де адамлан жүреклерінде нұлбышу кетмейді. Не қиын күнде де бізні халқыбыз бері тауларына, туған жерлеріне қайтырға ұмытларын үзімегенділі. Ол алаға күш қаруда беріп тұрғанды. Тамбла 8 марта Долинскийда Малқар халқының мемориалына алында сағат 10-да бұшылу жиылу өтерікті. Ол күйсіз жиылғаны ескеріктілі Мечулян Кәзімні қабырына гүлі саллықтылы жиылғалы. Республиканың башчысы Арсен Ганокова бүгін Малқар халқы бітеуді қабарты Малқарда жешағалыға да Малқар халқыны зор батуған жерлерінің көчірілгерлеріні 69 жыл толғанымла байламлы бұшылу өткенді. Бүкілі де біз қарындаш Малқар халқыла бірге сүргінде азап чеккенлені ескеребіз. Сау милетке етілген артықлықтан жолда, қолда, Азия құмларында жешеудан замансыз кеткенлеге бұшу етебіз. Малқар халқа көп қиылық сынарға түшкенде ол жылыда. Болса да адамлан жүреклері қатмағанды. Бүтін ішкөлілікері біле, тірілікері біле да адамланды да жешеу құрағандыла. Бер қайтқаннан сұра да Малқарылы күчәе мағалай туған жерлерін айны туға, жамау жешеуға да қатыша көп жетішін болдырғандыла, дейді Арсен Кануков. Россияның қай регионында да әскер жасауға келішкен болымла құралған интернатла ачар ұмытылуда. Қабарты Малқарда Апсуатта бірнеше кадет школ барды. Школа Суворов училищелен үлгілісі біле ішленеріктілі. Соқтала интернатта жашап, бірше кейініріктілі, әмді әскер құлыққа көргістілген программа көре алықтыла білім. Бек бірінші бұқалда білім аларға белгіленген ұқы үліге әскер құлықта ішлегелен сәбілерін алықтыла. 20%-ке жуық жері, өксіз әмді атаана жылуын көрмей өскелеге берілерге керекті. Қабарты Малқарының басшысы Арсен Кануковның бұйрығы бұла театрлаға ақча болушылық етілгенді. Озған жыл музыкалы Қабарты Емурус театрлаға грант ақча берілгенді. Культура министраны бұла бірге оқ Қабарты Қырал драма театрын сұратлау басшысының құлығын толтырған Руслан Фиров еттіреді репетицияны. Алексей Толстойны «Орел» и «Орлица» шығармасын сайлағаларын үсінденді қапарлайды. Орыс литературада біздің жерлі түшір олан сұфатлаған шығармалы алай көпті үлділі. Бұ шығармада да Иван Грозныйны біле аны үйбейчесі Мариян үсілерінден барады қапар. Грант Ақчан да анымла байламы сахна ойыны саларға бергенділі. Ол тарих ішілені болғанынша ол заманға келешерче көп ішеткенділі. Адамланы үс кеймлері башқа кереклеге де керегіче тенгілі Ақча қоратыр оңлары болғанды. Театрын артистлері бары да ойнайдылы Орелы Орлицада. Сахна ойыны 12 марта көріге болуқтын. Сәбелеге біле жәшті өліге сахна ойылы деген Грант Нуа музыкалы театр алғанды. Аңы басшылығы әткен Руслан Барагунов театрны мекемыны бүгінгі болымы бізге сахна ойын көргістірге жарарық түйілді. Айбылы жарымна қазыр болдық бұз қараучылаға іші біздің көргістірге ба. Қайда көргістірге біздің өе білмейбіз дейді. Профсоюзлан дворецін сайларық болырла. Сахна ойыны Нартай Тулады Ачымезіні үстінденді. Музыкалы театрда ішілегелі бұл сағатта кеселерінің сахналары болмағаны да чырмауға санамай, қазырлану ішілебілі қыстау күрешеділі. Искусстволаны институтында колледжді оқуан жаш адамлады ойынға қатышадыла. Қабарты Малқарының басшысының грантларына республиканың театрлары барсы да проектілерін көргістікенділі. Болса да, 3-ші грантынуа Максим Горки атыл театрға бергенділі. Қыралда тұтма қылабылы байламлы құлықның оны облы аманлықшы ішетілгенге саналып, сүтке дәртін түйісілі бардырылған кезуде адамлы анда тұрутшы белгіленген жерлені сез оланы шахар аралыдан кетеріп, шахар чектен шығарға оқына болуқ тұла. Адамланы көбісі олымытын түзге санайдыла. Мегаполисле де бұқалда түрлен өлі бардырылған нақуанадыла, Навчикны изоляторына көчірік түйілділі жоқ заманда жерінен.
Начикны округ тутмағы бұсы атта ол сезоды озған өмірні 21-ші жылында ашылған еді. Өмірге жоқ, заман ішінде аны аты түрлені келгенде ремонт етерге бір түрлен өле керге керегіне о, жаланда 95-ші жылда ес бұрғандылы. Еске мекамланы кетеріп, жаңыларын ішілегенділі. Құрылыш ішілені енті да бұшамағандылы аны себепілі сезону көчірік түйілділі. Всинный управлениясының басшысы Василий Федоров жаңы сезоға энтеді 1 миллиардтан артық сомақ чекерегін айтады. Василий Федоров тұтмақлан құрылышы құралға бек баға түшеді дейді, аны үшін сақыш еті ойымлай тұрайбыз. Қабартамалқарда бұсуатта 6 тұтмақ барды, алада 2000-нен аслам адам тұрадыла. Кочул кабартымалкарны малчылык бөлүмүндө незаманда дайынчы жерде турганда өмүрлөдөн берди төлдөн төлгө мал өстүрүү анына файда түшүрүүдө бек маханалы болганды. Бусуатта ул жаныбла болум кубандырмайды дейт эле мүлкчүлө. Аз-аздан түрлөнүүлө эслене барадыла, прохладно степной атлы мүлкүндө тамлагы күнгө акча умутулабыла карайдыла. Мүлкте мал ашыланы кышка жаз башына да жетертеңге хазырлагандыла. Ул жаныбла жарсуу болмаганды айтадыла. Күз артына дере окуна жетерикти. Ишчиле да кереги четеңли бардыла дейдиле. Саатта бек маган алышледен бири түлү алууга киришкендиле. Тууган козула узган жылдан эсе көптүлө деп кубанадыла. Кой жүнгө сурамаз болганды болса да хал түрлөнөр деп умутларында айтадыла мында. Россияны сатуу министерствосу эмгек министерствосу көргүзгөн проектке көрө Шымал Кавказда жүн жараштырган база курар умутула бардыла. Ол ишлени Невинномысск шаарда эми Карачай Черкесте курарыктыла. Ақшүкірлі болуыз. Жаңылықлан кезілі беру біле баш күн 11 сағат 40 минутта сақлайма. Келеректі қуанчы бұл түбешек, бұсаттау күнні қалы. Бүгін қабартымалқарда ашық күн болықты, зос күрінді 1 градус суықлық, Меңгетау тересінде 8. Тырнаузда күндіз 5 градус белгіленеді. Бақсан, Чегенін артқала шахарлада 1. Май импрохладын райолада да күндіз 1 градус суықлық, Теркемлескен райолада да 1 градус суықлық белгіленеді. Қашқатауда 2. Қабартымалқарна ара шахар нәжікте күндіз ашық күн болықты, 1 градус суықлық деп білдіреділі күннің халына қараушылады.